Achinyamata anzanga nthawi ija yafikanso nthawi yakwana imene ndithu timakhala panopo tikukambirana zinthu zotikhuza, zinthu zofunikira kwambiri. Dzina langa Mike Mataka and program yake Phunziro la Moyo. Program imeneyi ndiyo tithandiza kwambiri because imatiunikira mu zinthu zosiyana kwambiri zimene zimathandizira kuti moyo wathu kuyambira pano kupita kutsogolo ukhale moyo olongosoka, tikhale nzika zolongosokanso kwambiri. And lero program iyi tikuyipanga mwapadera kwambiri. If you recall last time tidali ndithu kumachinjiri kumene timacheza ndi achinyamata anzathu pa nkhani zosiyana. Koma lero tili mu studio muno ndi akuluakulu makosana ena amene achokera kumene kubungwe limene limatithandiza kuti tipange program imene la Youth Activist Initiative Organization. So anyamata amenewa andijoyina mu studio muno kuti tikambirane nkhani imene ndiyofunikira kwambiri. Koyamba tidziwane Magayi, tiyambire pamene. Alright, ine ndi Limbani Njewa ndithu. Alright. Ayi dzina langa ndi Tony Kanyepa, kuchokera kubungwe la Youth Activist Initiative Organization. Alright. Sure. Koma thingi muchula udindo ucha. Ati bwana mkubwa wa Youth Activist Initiative Organization. Ndithu. Yeah. And ine ndi Community Services Manager kuchokera ku Beehive. Alright. So makosana ndithu amene tili nawo program iyi ndi amene wawa ndithu akulu amene tifuna tikambirane. And let's go straight to the topic ya lero. Magayi, topic imene timafuna kuti tikambirane ndiyoti chitetezo cha anzathu achinyamata, ana amene makapotengera kuti makolo ena amatuma ana kwambiri kumakagulitsa malonda. Mwina mwana wangochoka ku skulu basi antuma kupita kugulitsa malonda ku nsewu. Kumene kuja ana aja amakakumana ndi zinthu zambiri. Apart from kuti tikudziwa umphawi kumalawi kuno ndi okwera kwambiri, koma kumene kuja ku nsewu kuja kumachitika zinthu zambiri zimene mwina tikaunikira ndi level ya umphawi uja timakhala kuti tikungopitiriza kuti ana ajanso azakhale pa umphawi wasaoneni. So timafuna tikambirane nkhani imene iyi kuti kodi ndi yayikulu bwanji kumalawi kuno, komanso nkhani ngati imene iyi ili nkuthekera kotani kusokoneza moyo wa chinyamata makapotengeranso issue ya ubereki ndi uchembere wabwino. Tiyambire ndi Tony. Ndabuluzira. Ndizona adi kuti kuna kuli kosometi ngapite kaya tili kunsanje, kaya kukalonga, ku Blantyre, ku Zuzu. Tikamaenda madera amusiyana amtima unadi ana makamaka akugulitsa malonda. Paja timati mwana ndi munthu oyambira zaka 0 kufika 18. Yes. Kumano momwemo muliso achinyamata makamaka kakauti mwamba kufika zaka 10 kumakhala ndi adolescents amakhala okhala achinyamata. Kuma nthawi zambiri timaona ndithu ana ang'ono sikauli osumira ngapite mendani ndi boma losumiti ngapite muona kuti ana ndithu amakhala kuti makolo ena akutumiza ana ku nsewu makagulitsa ndithu malonda. Nde nthawi zina tikakhala timaona kuti ana amene wawa kuti sogolo lawo ndi lotani. Yes. Nde mavuto ndithu alipo chifukwa nthawi zambiri ana aja amapita kumene chali ang'ono mwina zaka 8 9 ambagulitsa malonda. Yes. Nthawi zina makhala kuti makolo aja akwatenga ana aja kumayenda nawo kupita kugulitsa malonda. Kena kwamba ana aja akwasiya konkuja kwamba magulitsa malonda pawoka. Ndi apa pezera business aja muna koyamba asinakhale ma adolescents kenako adolescent uja umapeza ali kale ku malonda konkuja. Kenako no zimapezeka zimija zikupitirira. Nde kwa ifeyo ngati anthu kuti timagwira ntchito ndi anthu ma social worker kapena ma community workers timatha kuona kuti apa pali mavuto. Chifukwa tikayamba kuyang'ana kuti muna mmene tinapita kwaona ana aja kugulitsa malonda kumapita umoyo pasogolo kuti makhala bwanji timaona kuti makamaka reproductive health yawo imakhala kuti ndi osokonekera. Palinso ana ena sikuti amakhala kuti akagulitsa malonda. Pali ana ena kuti amangokhala kuti achoka kwawo kuja ena amapita ku skulu, achoka ku skulu amangopita no makangopemba. Okay. Heri amaenda kamuna makwalamu ma trading centers kumapemba. So amakhala kwamba kupemba adakali ang'ono u adolescent stage uja umakapeza ali kupemba konkuja. So period imene ya adolescent ya uchisozerai. Yes. Ndimene mabwekhala ndi mavuto ambiri amene masokoneza umoyo wa ana kuti akule. Okay. Chifukwa nthawi zambiri kumalonda ngakhale mwana makolo anthu mwe yotaka kugulitsa malonda. Yes. Malonda jamara kagulitsa
mwana uja makhalu watenga ndalama Yeah. ndalama zija makapereka kwa makolo kuona nthawi zambiri akakhala nacha kufika mu adolescent stage nokusoma funa mbe kukhala ndi ndalama zawo. Yes. So kakhazo ali exposed ku ndalama adakali ang'ono ngakhale seasonal zawo pamakhala nthawi ndi kafuna zikhala ndi zawo. Yes. So nthawi mafuna mbe kukhala ndi ndalama zawo pawokha njira zake zimakhala zoti wani zosokonekera Yeah. maso njira ina imakhala zoti anthu ena amatengera advantage kupanga exploit Yes. umoyo wa achinyamata aja. Yeah. Maona ili komanso tikatenga achinyamata akuphatikiza onse anyamata ndi atsikana tikizi ngati mwina anyamata akakhaso kuti akukula mwina kugulitsa malonda ena sagulitsa malonda mwina kupita kumapanga zopempha zija. Yes. Akamba kukhala ndi ndalama zawo manizi awo pa period yawo adolescence amakhala kuti ndochuluka. Yes. So amafuna kuti apeze ndalama zambiri. So njira zimene amagulitsa ntchito zimakhala zosokonekera. Yes. So kuzita ku adolescent stage uja muona kuti pali zambiri zimene zimakhala ziyapanga affect umoyo wawo aja umoyo wawo uja. Yes. Zimene zingapangisa kuti akamakula sazakhala zikazodalirika. Yes. Sazachita sobwino pa maphunziro. Yeah. Komanso zambiri zimene zimachitika kusogolo kuzimakhala za negative. Muna ine ndiyambire pamenepo. Okay. Yeah, wayambira pabwino kwambiri. Limbani. Yes. Ukuona kuti mchitidwe umenewu uli ndi kuthekera kotani kwenikweni ndi waukulu motani ku Malawi kuno komanso uli ndi kuthekera kotani kusokoneza tsogolo la chinyamata. Alright, ndinene apa kunazo kuti tikudziwa nazo kuti mwana kuti aphunzire zimatengera kudera koso kapena kuti deralo likupanga support bwanji. Ndikutanthauza nazo kuti pali ndi zinthu zoyenerekeza kuti mwana uja zikupanga create environment yabwino kuti mwana uja ataphunzira. Okay. So ngati mwana uja akupeza zokuti akumapasidwa responsibility ngati imene yonazo kuti kawauluka ku school mukumpasa target akagulise malondawa abwere zitatha zinthu zija amapeza kuti ali exposed monga fotokoza atoni unazo kuti no pala anthu ena akamatengera advantage. Yes. Unazo kuti uyu ali ndi business yake tingoyekeza ndi ya 2000 kwacha. Wina akakubwa ndi 2000 kwacha akumunyengerera mwana uja. Apo tikangano kwambiri mwana makamaka wankazi. Yes. Kumamva kwambiri ana akazi akugwiridwa so kwambiri. So apo tikangano nazo kuti no mwana uja khati ali exposed. Yes. So zine zija zimakhati zikunsokoneza atakumakana lero akana mawakana kuchakana komano sukulina zapeza kuti mwina kunyumba kuso kumakhala pressure. Yes. Yunazo kuti malonda amenda ukasawa ukagulise akangoshotesa kumakhala kukalipidwa kumene kucha. Yeah. So takumanapo ndana ino nazo kuti kubwera kuti dandaulira ndithu kuti ineyo mukundona panoni ndili ndi malonda awa andituma kunyumba ati ndigulise izizi ndinape mphaso makope komano akufuna zoti ndikagulisa apa ndikagule chani makope amenewo nde titakuona nazo kuti mchitidwe umene ogwisa ntchito anawo kuti mwina azitenga ku udindo ngati wa makolo tilipo. Yeah. Makolo tilipo komano tikuwagwisa ntchito anacha kuti atitengerefe udindo wathu tukhaza kuti tikuwalemetsa anacha chotsatira chake anacha kumbali maphunziro sa takuchita bwino foti even akhali ku school amakhala ndi nkhawa kuti koma ndikabwerera ku nyumba kucha kuli chintchito so ichi mwana abwera kuphunzira ntchito azigwira ntchito ndithu zina ndi zina koma zizikhala zinthu za msinkhu wake. Okay. Ndithutu. Alright. So Tony unachita tako issue ina element yofunikira kwambiri imene unanena za ma stages amoyo. Imene unanena ndithu kuti nthawi zambiri anaja adolescent level imakapeza iwacha ali kale exposed mu zinthu zina ali mu chipwirikiti cha zochitika za moyo wawo. So nimafuna kudziwa kuti ndizovuta ziti zimene zimabwera pa moyo wa mwana ngati sadayende bwino pa ma levels ena, because we know kuti munthu akakhala mwana amakhala ndi nthawi imene amayenera kuti amakhala ndi nthawi ina yake imene chimene amadziwa kwambiri ndi kusewera, kupita ku skulu, kubwera kusewera ndi anzake, kwanza athu amene ali ndi mwayi mwina woonera makanema, kuonera ti makatuni ndi zina, ena kukonza ti magalimoto, kukonza nyumba, kupanga zawana. So malevel ngati amene aja ngati mwana ucha akangochoka mwina ku skulu akutumidwa ku nsewu ndi kuti is skipping level ina yake, zimene zizi zimazachita affect bwanji moyo wake wa chinyamata ameneyi akamakula sopano. Mwina ndinanena kuti mwana ndi munthu otanambira zaka 0 kumafika 18. Yes. Ndini nkunena zimene zimachitika. Tikanitenga mwana oti ali ndi 0 age. Yes. Amakhala kuti amene ndiye akuyamwa ali kusona kwa mai yake. Yeah. Mwina kuti nthawi yake kumafika zaka 3, 4, 5 amakhala kuti ali ku nursery school. Okay. Pamalamulo ku Malawi mwana amayenera kuyamba primary school ndi zaka 6.
tikawerengera zaka 8 Yeah. ndikuti mwana uja kumafika zaka 13 kapena 14 akwina kukhala standard 8 Okay. mukuona eti kuseza kuti pali zaka zina zake 8 kwambira 6 kufika 14 mwana amene ali ku primary. Yeah. Kuchoka 15 kubwera ku 18 pamakhala maganizo kuti mwana akwina kukhala ku secondary. Yes. Kwambira 19 kuna mwapita kusogoloko pamakhala maganizo kuti mwana ali ku tertiary education kapena ku college. Yeah. Muona eti? Yes. So yo zikutanthazika apa zona kuti oya kulambira zaka 6 kaya mwana akugulisa malonda zaka 6 7 8 9 10 koma ndi mwana woti amene oti akhali ku primary level. Ku primary kuja mwana wa standard C wa zaka 6 samaphunzira za standard 8 amaphunzira za standard 6 yameza standard 1 zimene ziza size yake ndi brain yake. Akafika su standard 8 chama zaka 13 14 amati apite ku secondary makhali brain yake ichabida akakula. Hedi? Yes. So akamena kuti uyu ndi mwana amaona kuti kakulidwe kake kakuyenda mastepe ati ndi ati. So nthawi yomwe timatenga ana ngati makolo kutenga ana acha kumauza kuti azikatigulisira malonda zinthu zomwe makapanga zija. Yes. Zimakhala zonse zinthu zomwe ndi maganizo awo. Yeah. Akupanga ziganizo za wanthu akuluakulu. Yes. Chifukwa khololo ndi lalikulu laganiza zoti tipange business. Yes. Tipeze ndalama. Tipeze ndalama. Aganiza ndiyo. Yes. Palibe chifukwa chonitumira mwana. Chifukwa mwana yo brain yake sinafiki nthawi yoti kuzimaganiza zilizo zimenezo. Okay. Mwana amene yo ntchito ya nthawi yake ndolaisiwera ndado timize chimata fish yes. aphada ujinake ndimeneyo. Muzaka momwemo mwana uchamatha kuna kuti ayi nimenda kulira musingasewere phada. Yeah. Ndikuti akupita level ina. So zitikati kuti uyo ndi mwana akukula. Yes. Koma tikumpasa maudindo anthu akulu zimene zisali za sinkhu wake. Yes. So akapita kumalonda kuja amapanga interface kapena interact ndi anthu kuti ndi akulu. So brain yake timakhala ngati kuti titenga zinthu za munthu oti amene akukhala pa banja. Yeah. Eti? Kumpasa mwana uli sanakhale even an adolescent. Yes. So kaganizo kake kamakhala kusokonekera. Okay. So iwe pezoti brain yake ije ikukula koma sikukula ngati mwana. Ikukula ngati munthu wankulu. Yeah. Ndi amapanga interact ndi anthu akulu. Yes. So anthu akulu mwe aja interaction yawo iji ndimene mapeza kuti kupanga exploit ana aja. Yes. Mukuona eti? Yeah. Ifeta kuti chantoni momuno. Nkuzopereka chisazo ifeyo tawuni mutaonamo anthu akugulisa malonda mu semu. Ati mangisa mavenda tikuona tikukula sona feso. Yes. Now panopo anabwirira su mavenda acha koma ifeta onapo ana asikana oti amagulisa malonda adakali ang'ono. Yeah. Ayamba kukhala ma adolescents tikuwaona. Yes. Komwe anathira soti naonako. Yes. Ali ntoni momucha angwamba muna tupirawo tambakona kusintha imuna ene amba kumena mabere njenjenja takati kuna zimezi za ntoni momucha kina kumona mwana jani mimba. Yeah. Muona eti? So ku street kumayitika zinthu zambiri kumakhala anthu akulu ndamene apita mecho makapanga zinthu. Koma chifukwa kuti awa ndi ang'ono azikulu matengera advantage kupanga exploit ana ang'ono acha. Okay. Amaziwa sozona kuti tipeza anthu asize athu kunafuna ndama zambiri. Yes. Pomwe mwana ati kangumuza ko 500 or 200 avomera. Ifafuna clean yake. Zina zomwe akulandira papa zoti makolo amutani amutuma. Okay. Chimozi mulati muone ana ambiri amene asikana ambiri amene akhaota kugwiriridwa. Amakhala asikana amene amakonda kumatumidwa mokagulisa malonda. Fara makhauti ndi ang'ono koma ifuti akugwira ndalama anthu ene matengera advantage. Tazona pa town mu mtima aona ndithu kuti tazina pali mali tingopereka ma scenario zona kuti wina ali ndi office yake town. Yes. Ndi mwana wapita kugulisa malonda nthochi ulunkhaka. Abamuza kuti hapo isankaka ya 2000 ole 1000. Yeah. Andama ndi kupasana. Uwezo kuti anthu town mujawo kama 5 koloko komono jali town adakadikira bechani ndalama ziti sangapite yes. Kwa opanda ndalama yes. Katundu wangongolezi. Yeah. So chimene machitika siku lina ama munthu chamabwera kudusa pompa chaya ndifuna ngaka koma ndalama tiyenga kuonesa ku office kwanga. Yes. Kuti nthawi nake ukakhala zoti ndatenga zinthu usingobwesa ku office. So zikhoza kutheka nthawi ngati zino kolo muna mama mucha mundibwelese maphava awiri anthochi. Yes. Ndama ndikupasani mazulu. Maoneri ndipo makhala ma special zoti mazulu jawafika tosawira kwa office kucha ndiye umona ndanga ndizibwira pa ndalama ndo madandi ndipite ku office ndikatenge chani ndalama. Yes. Ndizimene zochitika kwambiri makwalala mwathu. Okay. Potenga ndalama kucha ndipene mwachitika zinthu zina. So alandira yake maphava awiri. Yeah. Koma ndiye so amuonesa ka 2000 ndikena.
zoti ndi mwana kaya ndi chanjani sizigwira ndalama ichagwirani akuifuna maoneri ndimene exploitation kwambiri imakhala zoti ikulani ikuchitika chabwino nthawi zina mwana chagulisa malonda amubira kapena ndalama ichayatayika akuenda pabwerebe kunyumba ndi chani ndi ndalama so mentality ya ndalama ija kapena zinthu zimene akuziona amona kuti iso ndikuzokhala nazo zanga ndi amamba kupeza mamizi kuti tipange bwanji so muli exploitation mwamucha kuma nthawi zina zinthu zijaneso zimamba kumusangalasa amazilamba kupanga makhalidwe ena kuma nthawi mwakugulisa malonda aja ngati ali pa sukulu ku sukulu kwapitako nthawi zanji chabwino ende akagulisa malonda masana mama ali ku sukulu chabwino ku sukulu kuja kabala ivi atampasa ma homework akayipanga nthawi zanji popeza kachoka kumulonda kuja apitaso kunyumba kuja watopa akwenda kugona mama ali akuteso apiteso kutiko ku sukulu so even tikayang'ana ana amene amakhazola kugulisa malonda kusogolo kwake ambiri samaliza sukulu ambiri amapezeka kutenga mimba even akakhala zoti ndi anyamata ajamazeka kuti ambiri amene amamba umbanda amene amagwira zawo makolingo misewu ya madulira eri kumalanda chani kumalanda zinthu chifukwa nzeru zimene amakhala nazo zona kuti tipeze ndalama akapita ku sukulu timaona kuti akuchedwa akwena kuti apita akapange chani akapange ndalama kuma ndalama zochitwa kimakhayo kuti chani mwina ndi kuti sopita nayo ku substance abuse maoneni nikopereka chisanzo ife timagwira chito kwambiri chakumachinjiriko timamva kuti kuli magulu amayuth amati makruet ndi ana kuti amapeza kuti ali masukulu ena sali masukulu amapanga ti maganyu they exposed to ndalama even kukuti akhale member wa crew pamafunika yani koma ndalama zazipeza bwanji akwenda apanga chineki cha iliko kuti akhale ndi ndalama so akhala ndi ndalama akasutire chamba khaya mwina ali na embassy zina ndi zina amwemowa mapeto ake chidwi cha sukulu chimapezeka kuti palibe kina kwasiya sukulu anyamata omwe aja akumakruwa ndamene apezeka so kuti akugonana nditi anati zawo ting'ono ngati sitigonana wetu ndiye tizikumenya daily mukoneti amapezeka kuti ana ena asikana akukanika kupita ku sukulu chifukwa yoti akuopa kuti amenyedwa chifukwa afuna kugonana ndi wina wake akhautisa kugonana ndi wina wake akagonana nawo basi apezeka kuti akutani akupanga so mmakwalalamu mukuchitika zinthu zambirimbiri komano anawa tikayamba kuwapaka expose ku ndalama ku business kumawatuma ndikuti pena pake tikuthawa responsibility ngati makolo kenani munthu mmodzi kuti sizomana kuti ndizoopa ine sindigula malonda kwa mwana ndikhoza kupita ku Blantyre market kulimbe market ndikafuna kugula even jumbo ndimakagula pa shop ndimauzizatu ana kuti ana atu mwena amakhala muli ku sukulu ngati musali ku sukulu ngati tikafuna ife kuthandiza tithandize makolo anu tive kuti vuto la makolo ndilotani tithandize amenewo koma we would love kuti tithandize makolo kuti makolo achakheni ma capabilities othandiza ndani othandiza ana awo koma ife tikathandiza tikeze tikapita kusika kwagula malonda kwa mwana ndikuti tikumpaka promote kuti mawaso akanditani abwererenso kusewa kandigula so zinazi timazipanga ndifeyo chimozimozi tingopereka chisanzo cha ma street kids makantries ena sungaende town imene timayendera ife Blantyre Lilongwe Nzuzu Muzomba mapezeka anthu opempha kulibe analysis ziwezo sizimachitika responsibility kwina kukhala kwa ife kuti muna anthu zakatipempha ife tisamapasi tikati tisapasi iyo achaopa kuti ndiye ndikapita kumawa anthu satitani satipasa koma nthawi zina we give them tingopereka ndi mtundu wa anzathu malaimo muno umapereka kwambiri sikupereka nkolabwika koma nthawi zina makhala they are promoting kuti anthu achazipezeke mu street olili makhala lina lake street nalo sima limayenda mapesa kula chonchi otani opepa koma apempha ifo ndi chani amapasidwa eti so anawa ngati akugulisa malonda ifeyo ngati anthu ndi umunthu inde mavuto alipo koma tikangana kusogolo kwambiri takauta naja sili kwa gula malonda aja muona kuti anambisa pezeka mu street kokagulisa malonda amene azigulisa ni makolo awo ana ambiri abwerera ku sukulu koma nthawi zina sitimafuna kupanga link also we have a problem ona kuti nthawi zina tingolekeza amene amapempha aja sumazozi ati timuthandize ndani chifukwa alipo ena amakhala kuti afuna chithandizo koma alipo ena chithandizo sako chifuna kutumidwa kuti akatani ndi business yawo yotani yopempha so pena zimavuta amene tingathandize eni ndi ndani komano nthawi zambiri tione brain ya mwana kuti mayenda bwanji ndimapereka chisanzo cha 0 to 18 kuti mwana amakhala opanga chani eti zimene zija is related to development ya munthu so tisamatenge zinthu zoti izi zofika munthu wa zaka 50
ndikumazitinga kuzisiya mwa munthu wa zaka 5 I think zimene zonse zithandiza zomwe tikurani zikuchitika apa pali yes komanso ife anthu kuti ndi akulu ndikale izi zikhoza kuziyimisa ndakona chisanzo kuti ine ngati sima munthu kugula malonda kwati palibe pomwe amene ngampeza kugula malonda ndikungula okay ndafuna ndikhoza kunthandiza ndisale kugula malonda okay in fact anawo samene amandipempha ineyo ndimayisabe kulankhula nawo wauzotea bwanji umatani makolo kwa matani chenje I just want to understand kuti chikupangisa izi zidijani koma inoti kuti ana ambiri makolo awo ifina matuma ukapempha ana ambiri makolo amatuma ukagulisa malonda maoneti uzimene zizi zosatani zosathandiza machoma mayiwala kuli exploitation so the time ana just ukapempha uku there is poverty kunyumba kuja koma upeza so kunyumba kuja akupanga manufacturer ana ena aziyatuma so azikagulisa jani azikagulisa malonda poverty be kudani ikupita pasogolo. So I don't know kama kunalimbana koza kwenye ndinafanya ngonjezere tikayangana za bungu lalikulu la za umoyo paziko la pasi la World Health Organization limayang'anira kwambiri maudindo amakolo ena mwa iwo anakamba nkhani zokhuza kuteteza komanso kupezera zosowa kwa anawo zimene zizi kwambiri ndikufuna ndiyankhule ndi ngati makolo kunazo kuti ngati kholo apart from kupezera zosowa kwa mwana uja lindi udindo kuti mwana uja azitetezeka ndithu nkhani zizi tukamba za nkhazazi tunazo kuti nkhaza pena zinothaka zoti zikuyambira nyumbamo ifeyo tayamba ndifeyo kupanga nkhaza foti mwana uja ngati tupeza zokuti tikuza zoti mwanayo chofunikira kwa mwanayo priority tikunazo kuti mwanayo aphunzire ndithu pa nthawi inoyi timpase maphunziro monga uli ufulu wake koma tupeza zoti ifeyo mwina kwambiri tikupanga focus udindo umene uli ndi ifeyo wa makolo tikumsanjika mwana uja ndetu nazo kuti ngati makolo paine wako ndi timpofa kuti tipayang'anire bwinobwino kuti ifeyo pamene tikulepherapo ifeyo tikonze pamene pachapo nchonga chokuti mwana uja ataniso atetezeke so timayang'anira nkhani kukhuza ngati kuti umoyo wa mwana ngati amene uchayi ndetu nazo kuti ngati mwana uja ali exposed ku zinthu ngati zimene zozo mumpeza kuti mwana uja akayamba panga even ma decisions ena ikovuta kuti mwana uja kuti azabwerere pazakhala povuta kwambiri endi pano pamene tikuziwira even olo planter unoyo tikuzazo kuti chiwerengero cha anthu amene akutenga matenda opasiyana pogonana achikuchuluka kwambiri so ana awawaso ndamenenso ali pachiopsezo kwambiri ali pachiopsezo kwambiri chifunazo kuti pa nthawi imene akuyendayenda kumene kucha ena amangofika mosavuta basi kwa ana ngati amene achapo so anawa tapase nthawi yonazo kuti iwo akhale mu zinthu zimene iwo akutata andi ngati kuti ndi magulu maklabu achinyamata akuyenda akapezeka kumene kucha foti kumene kucha nkumene akathe kukaphunzira zinthu zina ndi zina mmene iwo angapangire guide moyo wawo mmene iwo angazitetezere mu zinthu zina ndi zina other than kuti munati asiye anacha apite azikangokhala kumalonda kuja kupanga za malonda zicha basi iwo ndekuti knowledge yawo kwambiri izikhala ya zinthu ngati zimenezo komano zinthu zimene zili kudera zimene zikukhuza achinyamata iwo alephera kupanga zisankho zotani zoyenereka ndithu. Alright, ngati mwangotipeza kumene program imene mukuonerayi ndi program ya phunziro la moyo, program imene ndithu imachitika panopo pa Times limodzi ndi anzathu a Youth Activist Initiative Organization limene ndi bungwe la achinyamata ndithu limene limaonetsetsa kuti moyo wa wachinyamata ukhale wangwiro kuti wachinyamatayo azakhale ndithu akhale nzika yodalirika komanso azakhale msogoleri wodalirika kutsogoloko. Ndiye nkhani imene tikukambirana ndi ana amene ndithu amakhala akutumidwa kuti akagwire ntchito zina zothandiza pakhomo pomwe nakupeza ndalama ngati pokagulisa malonda ndi zinthu zina kaya kukapempha kumene m'misewumu kuti banja kunyumba likadye. Ndi nkhani imene tikunena kuti inde umphawi ulipo koma kuti ana amenewa amaphinjika motani atha kuwonongeka motani ndi nkhani imene tikukambirana. Ndiye mwina pamene tikupita kumapeto timuthandize bwanji makolo podziwa zoti umphawiwo kumalawi kuno ndiye ulipo paja tili mugulu ndithu labwino tili pabwino kwambiri kuma osauka kwambiri pa dziko lapansi so we can't run away from issue ya poverty. Umphawiwo ulipo tiyathandize bwanji makolo kuti pamene tikulimbana ndi umphawi kuti tipeze thandizo kunyumbako mwana tisamuonongere tsogolo lake kuti nayenso azakhale mwana wovutika kusogolo. Mwina inejo yamba ndingowakumbutsa kuti nthawi zambiri kamakamba nkhani za matenda HIV AIDS timanena kuti half ya anthu amene ndi HIV AIDS ndi achinyamata usafika zaka 24 25 komanso mu half yomweyo
ya anthu osafika zaka 25 Yeah. muli gulu lake la chinyamata munayambira zaka 15 mwapita 19 ndimene ali ndi HIV kwambiri. Okay. Muna kuti gulu limene lili limenenso muli anthu awati kwatani Tikunena apa. tikwanena apa pawo. Yes. So nthawi zina zake tizingoziwa zona kuti achinyamata ali pa chiopsezo chachikulu chifuna kuti ife tikapita kuchipatala kusikelo ere hafu so ya azimayi amapezeka kumenekoko ndi azimayi kuti sinapitirize zaka 18. Yes. Kuseza kuti gulu lake ndomwe la anthu ang'ono. Yeah. So mgulu anthu ang'ono amene wawawa ndimene mukuonesa kuti enawo mimba zazitengera kumalonda, ena azitengera munjira zosiyana koma kuti muonesese pali exploitation edi. Yes. Yeah. Kuti anacha anali exposed ku zinthu zina muna kuma business komanso kuzopempha ku poverty kwambiri edi. Yeah. Na umene akukula mucha anthu ena akutengerapo advantage ndikumaguna ndi ana amene ajawa kumapasa matenda panopo imafika nthawi ngati timakamba khanike kumachinjira amene kuti pakamankhula ma STIs athako kuchipatala. Yes. Akutenga ndi ndani ambiri achinyamata. Yes. So kuli ma STIs, HIVs zimene zikutengedwa kumeneko bola mimbazo timazirani timaziona eti yetu most achinyamata amene amakhazi sinaphunzisidwe bwinobwino za prevention kuti munakhala muna abstinence ka condom use ndi akukumana ndi HIV akukumana ndi mimba asinambe kuphunzira zinthu za khuzina ndi zilizo ndi zimenezozo. Okay. So makolo amaona ngati kuti ndi zinthu zabwinobwino atatumiza mwana wakugulitsa malonda wabwerako komano with time anaja kutengako matenda akutengako mimba akuphunzirako za umbanda substance abuse ili kutiko iliko nkuja. So zimenezo timaziona tikapita ku system ya za umoyo kuti ku system ya za umoyo kuja muna kuti asikana ambiri akutenga mimba before the age of 18. Yes. Achinyamata ambiri akutenga ma STIs before the age of 18. Yes. Tikapita kuma primary schools or secondary school ana ambiri apanga drop out of school adagali ang'ono. Yes. Ma primary school kuma class oyambirirawa kumpeza kuti enrollment imakhala yokwera kuti kumapita ku standard 8 wapita ku secondary kumene kuli kuma adolescent stages ya chinyamata acha muna kuti ma numbers acha amapanga chani amapanga drop. So it means tikupanga create anthu ambiri osaphunzira. Tulero mu program imene limbani komanso tone dzina langa ndi Mike Mataka kufikiranso sabata yamawa pamene ndituzabwere ndi program ina ya phunziro la moyo inuyo mupitirize kuonera ma program ena koma kumbukirani kuti program imeneyi imatipeza pano pa Times ndi thandizo la ndalama kuchokera ku Youth Activist Initiative Organization mpaka na sabata yamawa wautali.